bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magpwete. Lo, grabe ka nga. Para ko nagkakawat ni pwede na. Radyo bagay ng pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay, hindi pala dyan. At ang isiki ay, uno ka. At ang pwede naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan dito sa Erika, sisigi ay baga. Kunya, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo, ako na music, ako na music. Sisi, tataydo, sisi, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo. Habit daw. Pili ka na. Ta, AM agkuman palang music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Ako na music. 13-32. 13-32. Ay, nako. Verti man, ano? Niso, verti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Pajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free Senior High School, yes, free! Only at Sigara Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform.
free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological College's Senior High School. Bring your dreams, we'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges, knowledge, skills, and discipline. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwalier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwalier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwalier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. Mga karonda, madangog na sa programang Parereta Asilatika ni Parasena Makunsuelo. Talagang kakaiba. Parereta Asilatika ni Philip Parasena. Tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Pet sa 14 na kita kan bulan na Hulyo daw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical si Engineer Abelindo Toralio ang samuya pong Chief Technician. Tuman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanson. Kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, bilog na Rinconada area Sinman, dyan sa tercer distrito ka na probinsya po ni Albay.
Yan pala sa Banwaan po kan Buhi Camarinesor pinagsagibumanan na ika-52 na regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan sinambit ng Banwaan kasudma. Pinanginutan mismo ini ni Vice Mayor Christian Etchepari bilang presiding officer na ika-52 na regular session kan Sangguniang Bayan kan Buhi kung sain pinagtukar, pinag-adala na sin pinagdesisyonan ang mga importanteng ordinansa, resolution na siniba pangurulay na may direktang epekto sa kapakanan at sin padagos na pag-uswag kan sa tuyang banwaan. Ang lambang sesyon iyon patunay kan padagos na dedikasyon kan Sangguniang Bayan sa marhay na pamamahala, responsableng paggibunin lay asin honesto na pagsiserbi para sa kapakanan kan lambang buhiinon. Sabi parigdis sa endo pong paghuna, anuan na mga panganot na isyon dapat tawan prioridad kan Sangguniang Bayan sa mga masunod na sesyon, iparte ang sendong opinyon sa comment section. Yan po sa Sangguniang Bayan kana Buhi. Sa indang prioridad iyon subot good governance, legislative work, serbisyong may integridad para sa buhi nun, asin man para sa enterong taga buhi. Mangyayari pong brownout ko ta sa agaan daiman po dagus. Basado sa National Grid Corporation of the Philippines, tigdi po sa tuyang lugar sa bilog na Caso Recotris sa Rinconada area. Ini mangyayari na sanay ni sa maabot na Hulyo 17. Daw pong Biyernes ang sabi ka na National Grid Corporation of the Philippines maiwasan na brownout sa maabot na Biyernes tigdi po sa enterong coverage area kan Caso Recotri. Daw tapig pa para borobaguan na schedule kayning manunungod sa power interruption na isa sa gibukan na National Grid Corporation of the Philippines. Siguro iguana naman na naghurot na dahil mo na nga pag pa-brownout sa aga. Minsan igwa po kayong mga naguhurot na dahil mo na nga pagdagusan brownout. Maharasahas ang panahon. Kadakol, siyempre kan maapiktara na naman kan sinambit ng brownout. Oy, good morning kay dating kagawad Ani Bosadre kan Barangay San Francisco digdi po sa siyudad kan Irgasin man ki dating punong barangay Rasoko Temenya. Yata pala na nagasyang tennis prodigy na si Maristela Torrecampo na kaiba ni Alex Yala, kaiba na ni Babang mga hobby ng mga tennis stars sa Nike Fan event duman sa Taguig. Nakaibahan kan 13 anyos na young tennis prodigy na si Maristela Torrecampo ka na siyudad Naga si
Filipina tennis star Alex Yala, una ko digdi na ini sa Irga. Pero pinabalik ini sa Ciudad Canaga. Kay ba na iba pang mga hobe na tennis players sa sarong special na Nike Fan event na pinagasagibo duman sa Nike Deport sa Bonifacio Global City, Kasudma. Nagkaigwaman in pagkakataon ang mga hobe na atleta na personal na mabisto asin makaulay si Yala na nagparty kan sa iyang karanasan asin naging inspirasyon sa mga masunod na henerasyon kan mga parakawat kan tennis sa Pilipinas. Kabilang man sa mga nagatindir sinda Scarlett Kramer, Jana Jelina Nicole Diaz, Sinman Kathleen Ana Bogna na gabos kabilang sa mga nag-aasensong talento sa Philippine Junior Tennis. Tapos ini pong pagkakaaresto kan sarong persona manungod sa gun bust operation sa Banawan kan Balatan, Camarines Sur. Sarong 47 anyos na lalaki ang pinag-aresto pagkatapos subuot ang nagpabakal ininin bakong lisensyadong badil sa ginibong gun bust operation na pinagkondukta poco mas o menos alas 9:50 nin pagkabanggi kan nagtalikod na aldaw duman sa barangay Kugit Balatan, Camarines Sur. Ana sospetsado pinagbisto sana sa alias na Bong asin residente kan barangay San Agustin digdipo sa siyudad kan Iriga. Ang mga awtoridad na naging undercover operative nagbakal kan subuot 38 kalibre na revolver na kargado nin bala na may 6 rounds ammunition. Ang suspect sa pagkakadakop sa sinambit ng operasyon. Ang suspetsado ang yaon ng unyan sa kustodiya kan Balatan Municipal Police Station asin magatubang nin magkakanigong kaso sa pagbalga ka na violation of Republic Act number 10591 o ining inaapod na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Tapos ini pong manunungod sa redevelopment kan Plaza Quezon ang haraninang mga kompleto. Asin pinag-expect na preparado na sa gibuho na aktibidades kan taunan na pagselebrar kan Peña Francia Fiesta. Gon kay Marilyn Robredo amay asin pinagkumpirmar kan kontraktor na nagkomite rin na kukumpletuhon na ang enterong plaza kabali na ang landscaping ngunyan na bulan na Hulyo. Ang proyekto naka-experience ng delay pagkatapos ka na foundation design na pinagsasabing pinagbago asin na discover na ang ground iyo an unstable asin kaipuhan an additional reinforcement tanganing masiguro an structure stability kan nasambit ng edipisyo.
Oy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa City Hall ka na siyudad din Iriga. Mati ko, gigibuhon man ngunyan na regular na sesyon ka na sanggo niyang panlungsod. Yan po ang pagkaaldaw. Ano doon mga agenda ka na sinambit ng sesyon. Ako man ni Department of Justice Secretary Frederick Bida na mayo pang panibagong report na sa pigkakampang ng mga reklamo ni Vice President Sara Duterte sa ahinsya. Paliwanag kay nina kapareho kan mga nakalihis na impormasyon padagos na pinag-aadalan kan Department of Justice and draft resolution kan reklamong inciting to sedation as in grave threats kontra sa Vice Presidente. Marumduman na kan Pebrero 2025 ipigsunad kan National Bureau of Investigation na mga reklamong nasambit kontra sa Vice Presidente. Katako din sa mga paghuhuma na binutasan ni Vice President Sara sa buhay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos and dating House Speaker Martin Romualdez. Nakabinbin pa man ang reklamong sedition kontra sa Vice Presidente kaya pigserto ni Justice Secretary Frederick Bida ang pag-eras ng oras kung magkakaigwanin panibagong lakdang dapit digdi. Sigon man kay Justice Secretary Bida tinawan doon kan opisyal ang proseso sa impeachment trial kan Senado kay Vice President Sara Duterte. Inian sa ibong ka na kaparehong grounds na pigtutukar sa kaparehong nasambit na kaso, partikular ang sinambit ka na Vice Presidente na pag-uuma sa buhay kan leader ka nasyon. Doon kan opisyal ang focus kan impeachment process iyo ang pagpapanimbag sa sarong impeachable official kung iguang bastanting basihan. Igibuon man subuot kan Department of Justice ang pag-aadal kan criminal liability kan sarong individual sa pagi kan panel of prosecutions or prosecutors na ipigdesignar na kana ahensya. Si retired Supreme Court Associate Justice Francis Ardilesa
pinag-dismiss ang concern sa pag-file kan second international arbitration case kontra sa China inisubot jeopardize kan Philippines landmark 2016 legal victory in the West Philippine Sea, saying Manila had far more to gain than lose. Na city government kan irga palan pinaggibuman an regular na flag racing kasudma asin na CDRMO covered court yan po ipapadagos po niya to yan. Report! Yaon man sa linya si Karondang Diggs Martinez pasok. Good morning, Karandang Philip. May nakakatang balita alis sa probinsya ng Albay na kung sa anunsiyar ka na Public Employment Service Office ka na sambitan ng lokal na gobyerno ang pagbabalik ka na World Cafe of Opportunities sa job fair na itusiridi sa sa 20 ka na masunod na 2020 na probinsya na katulad ka na tambita ng kasyon iyo na pag mga employees o pagkakituan ng job fair na kung sa ina mag-employees, mag-government agencies kasi job solicitors na magkaikuha ng oportunidad sa pagtrabaho para sa mga tagalbay dumanda na sa kita ng probinsya na napikilala uman ang mga matay ng mga sa dahil ng mga industriya mapartisipar sa asina mataog na job vacancy asinibapa mga serbisyo durante ka na sa ng okasyon. Liga bayag ka na Public Employment Service Office na sa itang preparasyon para sa nasambitan ng okasyon na nagpapadagos sa panangkitasin na i-propose nila na mga kadagdagan na mga detalles sa itang official Facebook page. I-organisar o i-organisar na sa kita ng job fair during World Cafe of Opportunities fair ka na Government Services sa kana Provincial na Technical Education and Skills Development Authority in coordination ng Department of Work and Employment Regional at Department of Migrants pati naman ang Albay Based Federation. Karandang Philip at ito na nakuha tayo sa luwasin sa Karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPN DCKI reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Diggs Martinez sa mga dugang mong informasyon ali dyan sa probinsya ka na Albay. Na syudad po ka na iriga sa pagikan local government unit celebrar na 2026 National Anti-Trafficking and Persons Awareness Month. Sigun sa LGU Iriga sa pagikan City Social Welfare and Development Office sa pamamayuman ni Ms. Maridel Zeberosa, RSW, lead the observance of the 2026 National Anti-Trafficking and Persons Awareness Month sa ginibong flag raising ceremony kasudma sa CDRRMO yaon man sa covered court dapit sa tauna na kampanya
na tema sa sarong nasyon, sarong aksyon tapuson ang human trafficking ngunyan. Sa saya mensahe ni City Social Welfare Development Officer Staff Member Ms. Sharon L. Tud, diskutir na purpose of anti-trafficking prevention, protection, prosecution, partnership, and policy, and encourage everyone to remain vigilant and to report any suspected trafficking activity to proper authorities. Mayor Rex Oliva announced that Erga City has recorded 0 cases of human trafficking and that he and other local officials are committed to sustained vigilance and continued programs to maintain this standing. The city government continue to work closely with national stakeholders and the community and strengthening local mechanisms in the awareness campaign against trafficking. Makaulay po niya tungon niya na pagkaldaw. Matugang makaulay po niya to si Madam Sally Loses na spokesperson kan ako Bicol Party List. Yaon po ngunyan digdi po sa samuyang istasyon. Madam, good morning po. Salang na agad. Ma'am, Sally, pakikunin po doon para mahiling ka po sa live. Good morning po, Ma'am Sally. Ma'am Sally, please, sandali lang po, Ma'am Sally. Yan, sige po. Itinara mo na. Okay na tayo. Opo. Good morning. Ano po ang mga pinagkakaabalahan ngunyan kan ako Bicol Party List na mga importante, prioridad na mga programa? Sa mga nagadangog niya na pagkaaga, ako po si Sally Constante Luces. Ako po ang Regional Community Connections Program Officer po kang ako Bicol Party List. So, ngunya na aldaw na ini, yaong kami digdi sa Camarines Sur, kung saan po ma-turn over po kaming wheelchair sa saro pong beneficiaryo po dyan po sa Tubig Residence sa Aventura Street, Zone 3, San Jose, Iriga City. Ini po, ang nagpili ka ini, ang top 2 sa 10 outstanding students of Bicol. Kung marurumduman mo po, Philip, so mga nag-award po kang May 15, 2026, dyan po sa CSPC. Opo. Para po duman sa The Search for 10 Outstanding Students of Bicol. Ngunyan, 20 po sinda, ining top 20 na po ini, bali sinda na po ang batch 11, kasi 11th search na po ini kang 10 Outstanding Students of Bicol. Sinda po, bawat saro sa inda, nagkaigwa po ning beneficiaryo po sa wheelchair, kasi ini po, saro man po ining
pagsuporta kang Ako Bicol Party List ni na Congressman Pido Garbin and Congressman Janjan sa satuyang mga kaakian. Bako lang in terms of academic, leadership, and service ang pigihiling po dyan. Sinusuportahan din po ang sa indang advocacy sa community. So, since po ang Ako Bicol Party List, igwa pa pong mga wheelchairs, hali po sa mga partners, arog po kang Children International Philippines, partner din po ang PCSO, DOH, and iba pa po. So, nag-identify po sindang beneficiary po ninda. Kang nakaaging aldaw po, hali po kami din sa Cam Sur, Cam Norte, nainot na po kami nagdao po sa presentasyon sa Barangay Maangas presentasyon kung sain po nagtao din po kaming wheelchair sa sarong tatay. So, mailing nyo po itong istorya po ka ito. Talagang madudurog ang sa indong puso kasi si tatay, yaon po siya sa dit na harong na arani po sa dagat sa Barangay Maangas presentasyon. Tapos kaibahan niya po ang sa iyang agom na si Angelita Barbado, 57 years old po. Tapos so, nakatanggap po ng wheelchair sa Barangay Maangas si Tatay Pulberto Barbado. Dain naman siya nakakahiling. So, 2 years na po siyang nakikipaglaban. Kang na-stroke po siya dahil sa, syempre, sa kalagayan ninda, sa sitwasyon ninda, nadidipisilan po siyang mag-ero. Tapos kailangan niya perming naka-focus po ang pag-alaga sa iya. Tadain naman po nakakahiling. Pero sa sitwasyon nga ni ninda, tapos mahiling niyo po ang arong ninda, 5 sinda duman, tapos dai pa siya napapadoktoran. So para po kahit puro paano po makagian sa buhay ninda, si Christine Ricafort, ang top 20 po kang TOSB, siya po ay napili ni Christine na itsinda ang matawan ng wheelchair. So kang July 8, yaon kami sa Barangay Maangas para po personal na maidara po ang wheelchair kay Tatay Pulberto. So pagkatapos kumusta po ang pagmati ni Tatay Pulberto kana matawan po siya in wheelchair? So natawan si Tatay, dahil kaya siya po nakakauro ng tultol. Si Nanay Angelita po ang nakauron mi. Sabi niya po, maugmahon po sinda kasi kahit pura paano, makakagaan sa inda ang wheelchair na naitaw po kang Ako Bicol Party List. Kaya dako lang po ang pasalamat niya sa Ako Bicol, pati na din po kay Christine Ricafort na naging paagi po nin wheelchair, magkaigwa po si Tatay Pulberto. So, mahiling niyo po yan dyan. O po, nakapost po yan sa page kang Ako Bicol Party List. So, pagpasiring pa lang duman. So, biyahe. Isipan mo sa biyahe. Halik kami sa Legazpi. Halik kami sa Legazpi mga 4:30 a.m. Nakaabot po kami sa Barangay Maangas. Mga alas 8 pasado na po. So, mahiling nyo po sa diton lang, nasa may eskinita. Tapos may, sinda, diit na, tindahan. So, yan po. Yung pagkatapos mo po sa Maangas, kami po ay diretso po kaming Goa kasi saruman po sa TUSB na si Messi May Corbado. Din po siya, presentasyon. Kaya lang sabi niya, talaga ma'am, wala man na beneficiaryo siguro duman sa lugar niya. Itong lugar niya kaya, lampas pa ito sa presentasyon. Kaya ang inagad niya na lang po, ang mga sabon para sa mga aki. Kasi ang advocacy man ni Messi May, nagkakaigwa po siyang parang itong library on wheels. Opo. So sa mga aki na di pa masyado nakakabasa o kaya mga aki na medyo kulang man sa resources, pigtuturuan po ninda yan, mga student leaders. So sabi ko sa inda, pwede mo na yun isabay as
hygiene kit, itong mga sabon na ito. Hali po ito sa Children International Philippines. Katuwang man po dyan ang Clean the World. So, yan po, pagkatapos may man po sa Goa, dumiretso na po kami sa Kaurasan. Bula. Ayan. Nakaduman ka na sa Kaurasan? As in talagang harayoon, ano? Iyo po. Oo, tapos ang way talaga, ang dipisilon ang pag ano duman, sarong magkamali ka lang, sigurado, diretso ka sa baba. Ano, diretso ka talaga sa, ano, kaya di mo talaga mahihiling kung gaano katibay ang driver mo. Kaya salamat din po kami kasi safe kami, o ni nga ni, nagpapa-interview po ako sa Indo. Nangyari po ini kang July 8. Halik kami po duman. Ang saro man sa TOSB na top 3 po, si Santiago Roldan. Estudyante din po siya sa CSPC. Siya po ang nagpili digdi kay Lola Lydia. Si Lola Lydia Belga Abarera, 68 years old po siya. At na-stroke man po siya kang 2011. Na dipisila na po siyang makalakaw, as in, syempre mag-iro-iro din. Tapos, nag-aasa man po siya ng pag-alaga kang sa iyang agom na si Lolo Ramon Abarera. Mahiling mo po duman, nasa coastal area sinda. So, biyahe from Nabua, kasi Nabua, Pigsundo, Misia, Santiago, sa Nabua, pagbiyahe duman, kami, shortcut kami, di ba? Nabua, Bula na. Opo. Atas diretso sa Kaurasan. Nasa lampas man sarong oras ang biyahe. At ini, pag-abot mi po na ABC, si Lola Lydia, dahil kahit puro pa, sabi niya, dakula ang tabang po ang wheelchair na naitaw po kang Ako Bicol Party List sa paagi po ni Santiago Roldan. Tapos ginhawa na din, at least makakaluwas siya, makapahangin-hangin, mapainitan po ang likod niya. At least, sabi niya, magayon na sa pagmati kasi marayon so wheelchair na natanggap niya. Kaya sobra po ang pasasalamat niya po sa Ako Bicol Party List, asin kay Santiago Roldan sa itinaupong tulong. Kaya yan po ang saro man po yan sa programa kang Ako Bicol. Siyempre sa panginginot po yan ni na Congressman Pido Garbin and ni Congressman Jan Chan, para maabot po sa tuyang mga kababayang nangangaipo po ng suporta pag-abot po sa mobilization. So, Ma'am Sally, ano po ang target nindo waro yaon sa mga kustal? sabi ko nga ni sa imo Philip Kasabago, kung taga sain po ang estudyante Opo. sa TOSB, sa sindang lugar, duman po kami. So, ako, sabi ko sa imo, ako ang Regional Community Connections Program Officer. Ining mga estudyanteng ini, since kapot ko man, ako po ang Head Secretariat kang TOSB, para po suportahan ang advocacy ka mga 10 outstanding students of Bicol, sinda mismo po ang nagpipili. Since sabi ko sa imo, si Christine Ricafort na taga Barangay Maangas Presentasyon, taga Duman man po ang napili niya. Sabi niya sa Muya, si mama niya mismo ang nagpili kay ito. Halos kapitbahay man lang ninda. So, ara ni talaga sinda sa coastal. So, kumbaga, to pay back, ang aram itong lugar ninda na matauan ning kaginawaan saro sa indang kapitbahay, saro sa residente kang Barangay Maangas, natauan niya. Same din po kay Santiago Roldan na taga Kaurasan. Ano din po yan, coastal din yan. Sabi niya nga ni sa Muya, medyo din discourage na kami na mag-travel by land kasi ang agihan, dipisil po talaga. Sabi niya, igwa pa kaming way na pwede kaming makaduman sa Kaurasan na masakay kaming bangka, masakay kami sa may balatan. Pero since may dara po kaming auto na daradarami po ang mga wheelchairs nasa likod, nasa pick-up po, so dahil man kami pwede po mag-coastal. Kaya binaybay talaga, so dalan, pasiring sa inda, na talagang mahiling mo man talaga kung gaano kaarayo ang lugar ninda sa sa Barangay Kaurasan. Sabi ko nga ni, anong nangyari digdi sa lugar nindo? Garudaing development. Sabi niya,
Yan talaga, ma'am, ngaya pag bako magkaalyado ngaya ang kapitan at saka mayor. Sabi ko siguro as student leader, siguro ito yung ang gibuhon mo na kumbaga i-call mo ang attention kang sa indong mga official na hoping na matawan man nindo ning importansya sa lugar kasi magayunan ang lugar ninda. Magayunan niya na kung may mga resort, pwede siyang maging tourist spots, pwede siyang ilaag mo sa sa wish list mo na mga dudumanan na pwede ka duman magbakasyon, pwede ka duman na magkaigwa kayo ng peace of mind. Pagayon talaga po ang lugar. Kumbaga, kaipuhan i-develop. Yes. Ang dalan talaga, dipisil. So, saro yan sa dapat na ma-actionan kang sa tuyang gobyerno. So, pagkatapos kang kaurasan, dumiretso po kaming libmanan. Nag-shortcut, pakahatid mi kay Roldan sa Nabwa. Shortcut man giraray kami sa Bula. Pasiring po yan ng Minalabak, San Fernando, luwas po kang Pamplona. Diretso po kami sa libmanan. Kasi si Meneli Olaveres, 57 years old po sa Mambolo Viejo, Libmanan, Camarines Sur, ay siya po ang nag-request para sa iyang ama na si Tatay Leopoldo Cielos, 81 years old po. Si Tatay Leopoldo po ay na-stroke. Stroke po siya, tapos igwa din po siyang ihilang sa puso niya. Tapos dahil sa kondisyon niya, halos 5 years na siyang dai nakakalakaw. Kaipuhan talaga ng sa iyang pamilya ang pag-alaga sa iya po. Tapos dagdag pa kaan si Lolo dai nakakalakaw, may ilang pa sa puso. So agum niya na si Nanay Josephine, 77 years old, ay dipisil din po ang pangiling. So, halos, dahil talaga siya nakakailing. So, ibig sabihin, duwa po ang pigaalagaan kang pamilya. So, si tatay, asinso, nanay. Sabi nga ni Ate Menelia, para bilang aki, dipisil na mailing mo ang kalagayan kang sa imong magurang sa arog ka itong sitwasyon na dahil nakakairo mag-isa, kaya ang oras talaga ninda, nakafocus ninda sa magurang ninda. Pero aram mo ang magayon digdi kasi si Shane, Princess Shane de Mesa, saro po siya sa 10 outstanding students of Bicol na finalist. Siya po ang naging paagi na matawan po si Tata Leopoldo. Tinap niya po ang sa indang barangay official, kaya siya man po ang napili kang barangay official po duman sa barangay Viejo, Mambolo Viejo, Libmanan, Camarines Sur. So, how along the release yan, Philip? Kaya, dakulaon din ng pasasalamat kang pamilya sa barangay official kay Shane na saro man pong TUSB batch 11 na natawan po ning wheelchair po si Tatay Leopoldo Cielos. So pagkatapos mi sa Libmanan na Mambolo Viejo, naglipat po kami din giraray sa Libmanan. Digdi po kami sa Bigaho Norte, Libmanan, Camarines Sur. Dahil si Lola man nabalian ning kanang binti niya ng nadulas. 3 times po siyang na-stroke. So ang po sa iya, ang nagpili po sa iya kay Lola Rose Vival, si Melan Bonsa. Sarong man po siyang TOSB, batch 11. Sabi niya nga naugma siya, na nakatabang siya, at talagang nahiling niya talaga ang tabang kang Ako Bicol Party List. Lalo sinda, mga student leaders sa paagi ninda, kahit puro nakakapagaan sindang sa mga kababayan natin. Kasi ini si Lola Rose Vival, ang aki niya, si Barangay Vilma Redillas, siya ang bali na aputan po ni Melan Bonsa. Kaya sa iyang ina ito na paduman na wheelchair. So pagkatapos may dyan sa Libmanan, naglipat na kami sa Kabusaw.
So, duman kami kay Tatay Rolando Tesoro Rabaje, kang Zone 1 Castillo, Cabusao, Campsur. 77 years old siya. Si Tatay ay polio survivor. 2009 po siya nakaranas siya ng stroke. Dahil dahil siya masyadong makakilo sa araw-araw. Pero kahit nakaarog ka ito si Tatay, maski dahil siya nakakalakaw, siya sabi kang aki niya, siya nga nagpapatuka ka mga manok, maski yaon siya sa may nakaano lang baga, nakatukaw-tukaw, tas nagalinig-linig. Pero, kumbaga mahiling mo duman sa determinasyon ni Tatay Rolando na gusto niya talagang mabuhay pa na mahiling niya pa ang luwas. So, ang nagpili sa kanya sa Romantin pong TOSB, si Joy Cabaltea, na taga Kabusaw po siya. Nag-aaral po siya sa Sibisua, Sipukot. So, dakula ng pasasalamat din ng pamilya ni Tatay Rolando dahil natawan po siyang wheelchair. So, katapos mi dyan sa Kabusaw, kami naman po ay naglipat naman po. Sa Dait na kami nagkaturo. Kasi, ang susunod mi kayang natawan ay taga Basud, Cam Norte. Sa Rukman na kumahiling mo po, siya, medyo aki po siya. Hanapon ko lang sulis ko. Tapos pagkatapos mi sa Basud, nagbaba na kami sa Ligaw. So taga Basud po ay taga Tuwaka. Si Jasmine Tabalan po ang siya po, parang may cerebral palsy. So, nakapirama naman siyang wheelchair. Kaya, ang nagpili po sa iya, si Robert Arciga Cabanes. Top 5 po siya kang TOSB. Then, pagkatapos mi po magpasiring po, Basod, baba na kaming Ligaw. Ang biyahe talaga ang grabe. Nangyari yan ng July 9. From Basod, nakaabot kami ng Pulangi, 12:00. So, nag-lunch muna kami. So, pagkatapos may mag-lunch, nag-travel na kami sa Balanak, Ligaw City. Kung saan po ang inabutan ang tinatawan po si Ma'am Cristina Odinio Gordo, taga Purok 3 po siya kang Balanak. Alam mo duman, daing signal. Ang endorse sa iya, si Adrian Dalma, TOSB din po, nag-a-eskwela po siya sa Ligaw Community College. Tapos susaro niyang beneficiary kasi si Messi May Corbalan, since day siya nahanap, suslat niya, pigagad ni Adrian, na itao po kay Helen Baragas, taga Balanak din siya. Kaya lang kang panahon na ito, para makapatherapy siya, transfer muna siya sa Bonga, Ligaw City. So, pagkatapos mi po sa Bonga, Ligaw City, naglipat naman po kami sa Mahaba, Ligaw City. Ang beneficiary po, si Rosana Paz, diabetic po siya. Pinutulan na po siyang binti. Ang nagpili po sa kanya, si Jonah Abu Persiana. And pagkatapos sulas ming dinumanan, sa sentro man lang po kang Ligaw, si Robert Arciga Cabanes, si Dave Kalakday, ang napili niya po ay si Nera Nebria. Ini alam mo makahirak ang mga istorya kang mga ining tinatawan tang mga wheelchairs. Talagang digdi mo mahiling ang kang mga kang mga tao. So talagang pagsasakripisyo para lang mabuhay sinda. Kaya, pag natatawan mi sindang wheelchair, grabe po ang pasasalamat ninda. So, ngunya na aldaw na ini, sabi ko nga mapasiring po kami sa Zone 3, San Jose, Iriga City. Ang tatawan mi po ay si Carmela Bristain. Pagkatapos mi po sa Iriga, mababa na po kami sa Bato, sa Zone 3, Santa Cruz, Bato, Camarines Sur. Siguro hapon na yan. And then, pagkatapos mi digdi sa Bato, kasi halos na kompleto may na po. So, 20 na para sa advocacy ka mga TOSB. Kami po ay magkakaigwaning post-evaluation digdi po sa Pajak Asenso. Ining Pajak Asenso na Philip, saro ini sa programa kang Ako Bicol Tabang sa Kabuhayan, kung saan ang partner mi po digdi ang 6-in-1 Corporation. Ang 6-in-1 Corporation, sinda po ang nagtataoning pajak, pati pa itong mga gamit
ng ginagamit ka mga parapadyak, ang 6-in-1 po ang nag-provide. Ang Ako Bicol Party List po ang naghahanap o nag-endorse kang mga beneficiaryo through LGU. At Ako Bicol din po ang nagtataon ng initial capital na worth 5,000 po para po digdi sa mga para sa padyak itong nag-cart. Pero exclusive po ini, nakakontrata 3 years na day kang ibang ibebentang produkto kundi sa 6-in-1 Corporation. Ma'am Sally, medyo halipot po kayan sa tuyang oras. Pangapudan mo na lang po duman sa mga kababayan niya itong na tatabangan. Sa kaso, pwede pang matabangan kan Ako Bicol Party List. Well, duman sa mga nag-andabay sa programang, anong title kang programa mo? Bareta asin platika po. Bareta asin? Platika. Platika? Ano yung sabihin ko platika? Kunyan po niya bareta na may halong mga dikit na pahapyaw. Parang plataforma, hindi Opo. ba nga arog ka ito? Oo. O parang medyo pitik-pitik, mga ano ka. Marita din mo ako pigpitik. Sabi ko, pipitikon mo na ako na nag-uulok so. Amig. SM Kayla Ruiz. Ligasyon. Legasyon. Di ba Ruiz ang ano niya? Alat, punta daw. Baka madagitan na. Si Kayla Ray Angelica Legasyon. Ayan. Ay, sarap man pala ito. Sarap man pala itong Kayla. Iba man bigataram ko. Si SM Kayla Ray Angelica Legasyon. Thank you so much po. At, kumbaga, pinayagan nyo or na ano nyo po ang Ako Bicol Party List na makapaghatod nin informasyon sa mga kababayan na. So, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Political Party na sinuportahan po kang sa tuyang mga kababayang Bicolano, especially digdi po sa Rinconada and Partido area na day nyo man po napapabayaan po ang sa indong partido ka mga Bicolano. Yaon man giraray po kami. Ako po bilang staff, Regional Community Connection Program Officer po, nahihiling man po nindo kung ano po ang pigigibo kang Ako Bicol Party List. Nahihiling man po nindo ang sa tuyang mga congressman na sina Congressman Pido Garbin and Congressman Jan Chan na talaga pong nagtatrabaho sa Kongreso para po mag-amend, mag-propose ng mga bagong bills or mag-requisitos, mag-repaso kang mga batas as in, syempre, magdangog kang mga sa to yung mga kababayan or sa budget hearings po sa different government agencies. Kami po bilang mga staff, pigigibo mo man po ang samuyang mga trabaho. Dire-diretso pa rin po ang programa kang Ako Bicol pag-abot po sa karahayan, kabuhayan, iningani po dire-diretso man giraray po ang medical assistance. Nahiling mo niyan kang sarong bulan, nagkaigwa po ng ceremonial na magbukas na po ang heart center po sa BRHMC. Saro po yan sa legacy kang sa tuyang presidente. Kaibahan po dyan ang support kang Ako Bicol Party List. Talaga pong para sa mga kababayan gigibuhon kan sa tuyang mga congressman ang sa indang magigibo para po sa ikakarahay kang sa tuyang banwaan. So sa liwat po, Diyos mabalos po sa Indugabo, sa imo man Philip, kay Raquel Caceres, dahil yaon po kami digdi para maipaabot sa tuyang mga kababayan na nagtatrabaho po kami para sa tuyang mga kababayan. So Diyos mabalos, Ako Bicol Party List, katabang na Kasurug pa. Salamat po, Ma'am Sally Constante Loses and Regional Community Coordinator. Connections. Connections ka na Ako Bicol Party List. Siyempre, ki Congressman Pido Garbin asin man ki Congressman Jan Almario Chan. Kaya padagos po niya itong suportaran, tabangan, na Ako Bicol Party List, tigdi po sa tuyang lugar, sa
Bicol as in sa enterong Pilipinas para sa dakula pang pwedeng madaranindang mga tabang sa Satuya. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang iba pang mga tutukaron na issue, barata, ngunya na pagkaaldaw, ipasa po niya to na linya sa tuyang partner sa nagkakapirang mga pagirumdom. Mapapicture kita. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit
ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Char Fab-Gol. Makapun sa char. Walang amoy kulog. Kahit sabay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Char Fab-Gol. Makapun sa char. Walang amoy kulog. Kahit sabay sa laon. Makapun sa char. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ikot pa lumipad siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipad siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na po kitang 12 minutos. Makalampas na alas 9 din pag-aga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan ka na Balatan, Camarines Sur, dyan sa Panuan ka na Bula.
kami po digdi sa katarungan, walang kinikilingan. Sigon kay Senadora GB Ejercito, nag-apilanin na honesto na puso asin malinaw na isip para sa impeachment trial. Sa pag-arangkada liwat kan impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, so udma sarong taimtim asin makaulugan na pangadyo na pinanginutan mismo ni Senator Judge GB Ejercito tanganing giyahan ang interong Senado. Sa iyang naging pangadyon doon man na pinagahurot kan senador na tauan ni an gabos nin mga senator judges nin honestong puso sen malinaw na pag-iisip. At yan po ipapadagos po niya to yan. Report! Yan man sa linya si Karondang Diggs Martinez sa pasok. Good morning, karandang ako Philip. May nako kita giraray na paritali sa Department of Health Bicol, CHD, na kung sa iyong nangangapudan ang nasambitan ng ahensya sa mga magurang asin mga mga guardian kan mga kaakihan na tugutan asin mag-ibon asin aktibo makisumaro sa pagkukonduser na community-based asin school-based deworming o ining pagpupurga sa mga kaakihan at tanganing maprotehiran sa lugar mga ini laban sa soil transmitted helmintiasis o STH o infection na dahil o kausa kan mga bulate ikan sa mga kontaminadong daga. Ikutulod ang kanya DOH na malawigan na deworming activity kada Enero hasta Hulyo. Kailangan o kasabay kan National Nutrition Month bilang parte kan panagos na kampanya kan ahensya tanganing mabawasan na mga hilangad na kausa kan intestinal worms. Na nasambitan ng hilang pwedeng magkausa o magdulot ni malnutrisyon, anemia, pagluyan ng asistensya asin maluyang o mabagan na pagdakula asin pagkanod kan mga kakian. Bayag ni Darin B. Balani, ang Regional Integrated Elemental Control Program Coordinator kan DOHB kung na target kan community-based deworming ang mga edad na nasa 4 na taon na pwedeng matakulan o mag-agad ng different deworming medicine sa mga rural health units. Minsan tanto nakikipag-coordinate naman ang DOHB kung ang Department of Education Regional Office 5 sa pagkukonduser ng school-based deworming na nakatuon sa mga estudyante na edad 5 hasta 19 anyos. Tanganing masiguro na mas mahiwas na proteksyon laban sa STH. At bibistuman ka na nasambitan ng ahensya na importante ang papel kan mga magurang sa Triumpo kan programa. Para sa school-based deworming, kinakipuan ang permadong parental consent bilang pagtugot bago matawanan ni bulong ang mga estudyante. Pero kaya importante man ang pagpapautogan in selective deworming para sa mga parauma o parataka under mga bados babaeng na ang edad na pwedeng magbados mga ubinisili asin mga bakupang menopause. Mga kaibanan ka na persas armadas asin iba pang individual na kabali sa mga high-risk groups. Dahil yan, bukonsir kan pagkikonsir at community-based, school-based asin selective deworming sa mantenlain na parte kan rehiyon alinsunod sa implementasyon kan kada lokal na gobyerno asin eskwelahan. Yan mga kandang Philip na sa tuyang Barretari sa Luwas at siguro ng Diggs Martin Jr. para sa RPNDC kaya ay ang Bagpang Kiriba reporting. Field Report!
Salamat tabi karon dang Diggs Martinez sa mga dugang mo pang informasyon. Barata. Dagos po niya itong manunod sa pinagtutukar niya to. Sigun sa naging pangadyion, doon man na pinaghurot kan senador na si GB Ejercito na sana tawaan na nagabos nin ining mga senator judges nin tapat subot na puso asin malinaw na pag-iisip tanganing makapag-desisyon na may patas na paghiling sa diretso ka na mag-ibong nalado na mayong hinahagad na karibay. Nganing lalo pang iduon ang kahalagaan kan mayong bahid na paglilitis. Pinarti niya na mensahe halis sa Levitico 19:15 na mahigpit na nagpapagirumdom na dapat baluktuton ang hustisya sin iwasan ang anuman na paboritismo sa paghatol. Dinoon pa man ni Senador GB na interong proseso ang magiging resulta kana paglilitis na ini asin daino arin man para sa kapakinabangan kan si sayman na tao, partido o pansadering interes. An kamauutan kan makasaysay ng lakdang na ini, yan para man sa mas matibay na institusyon kan gobyerno, tanganing mamantinir ang interong tiwala kan na mamanwaan sa demokrasya sa satuyang banwaan. Unasyon. Tapos ini pong sarong 25 anyos na maribokon an tambutso an rinapado sa payo kan sarong kagawad. Kaya mag-ingat-ingat na ang mga nagmumotor na abang ribok kan tambutso itong mga dimapler. Nagpapaumay ngunyan na sarong 25 anyos na empleyado sa gobyerno pagkatapos siyang pukpukon sa payuka na saro na barangay Kagawad. Sa pag-imbestigar kan mga pulis pinagsitar subot kaining Kagawad so sa iyang kabarangay por medyo sa maribok na tambutso asin kan sa iyang motorsiklo. Alagad imbis na magpundo entero palugod na kinurukas-kasan, peg-revolusyon pa kan rider an motor. Dumana subot na anggot si Kagawad, kaya rin napado so rider sa payo. Bula. Tulos man na pinagdalagan sa ospital sa biktima mientras na naarestar man kan mga pulis si Kagawad. Papadagos ang investigasyon kan mga pulis sa San Ildefonso, Ilocos Sur kung igwapang ibang rason kan insidente apera sa maribuko na tambutso kan motor. Sa lalawgon pa sa nama ni Kagawa digda sa picture Jesus Mariosep. Neroday man mapadakop nin buhay. Kaya din saro dapat i-promote na si Kagawad na maging chief tanod na siya ay delikado. Magtios ka man ta karakon mo man pag-una mo lang ray pag-irunggon atang nagribok na sa talinga maraya pa kamong lang ribok ka motor. Tamaad to so ginibok ko Kagawad ta makulog man talaga sa talinga. Empleyado sa gobyerno so napukpok, marayapay ka, magtios man niya, mga siga sa tinampo, deserve. Sabi ka rin sa rodilaan mo, nag-racebook na, kaya kiton motor mo. Kay puwan sa arog ka na Kagawad, sa di barangay na mo. Good job Kagawad, dapat kadto idinongdong sa talinga sadto tambutso. Mag-agwantang mapukol, ta mga abusado, mangingin termis pa. Tamaan ta mga aarakon nagkulog na sa talinga irunggan maraya pa. Sa
Salute sa'yo kagawad. Good job, Wad. Maraya pa iton. Magtiyos man niya. May sugman ni kawad ah. Dapat sana. Para bola linamasa ma-hospital ah. Tapos na PNP Iriga po ensure safety of stranded tricycle driver through immediate assistance, demonstrating its commitment to public service and community safety. Personnel of the Iriga City Police Station promptly assisted a stranded tricycle driver whose vehicle experienced mechanical trouble while traveling within the city. Upon noticing the driver in need of assistance, responding police officers immediately ensured his safety by helping move the tricycle to secure location, preventing possible road hazards and ensuring the smooth flow of traffic. The officers also extended the necessary assistance until the driver was able to safely continue his journey. This act of compassion and prompt response reflects the Philippine National Police unwavering dedication to serving and protecting the community beyond law enforcement duties. The Iriga City Police Station reminds all motorists to regularly inspect their vehicles before traveling and to immediately seek assistance from nearby authorities in case of emergencies. Babasahon ko po giraray ning pagrumdum ka National Grid Corporation of the Philippines rescheduled July 15 power interruption to July 17 in Rinconada area. According to the National Grid Corporation of the Philippines, the scheduled power interruption on July 15, 2026 affecting Casoreco 3, Naga Iriga 69 KB line has been rescheduled on July 17. Thank you for your patience and understanding. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan po sa Panawan ka na Buhi Camarines Sur. Kaya Silent Ligasyon asin man kaya Ma'am Noreen Nadzuri Kisabal dyan sa Barangay Santa Clara. Ki punong Barangay Emalen Cabrera kan Barangay San Antonio. Siyempre kay dating Alkalde John Espelsa. Pinagagigibo man pala na sesyon regular ka na sanggunang panlungsod kan Iriga ngunyan pong pagkaldaw duman sa session hall. Na nagpipreside yung mismo si Vice Mayor Edsel Dimewat. Ika 53rd regular session na pala nini. Duwang local innovators nakaresibinin assistance sa irarom kan Department of Science and Technology Grassroots Innovation for Inclusive Development o ining inapod na grant program sa ginibong turnover ceremony kasudma dyan mismo sa CDRRMO Covered Court
Assistance was formally turned over by DOST Regional Director Romel Arcerano, CISO 3, and DOST Camarines Sur Provincial Director Patrocinio and Pelesminio, together with Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Edsel de Maywat, and members of the Sangguniang Panlungsod. Activity was facilitated through the Public Employment Service Office, headed by Engineer Cynthia D. Audal. Mr. Victorio Oronan, who runs Midreb's handicraft business, received a tabletop Midreb stripper from DOST to support his enterprise. Kunyan niya, paglagos nin gihoy. Meanwhile, Miss Merly I. Praxides received a grant from DOST consisting of a dehydration machine, a stainless steel table with a bottom silk, and a dough sheeter noodle machine, the local government unit of Iriga supplement. This with a set of double burner gas tube, double trunk electric fryer, a weighing scale, a strainer, and 2 units of electric heater. According to DOST, the GRIND program aims to discover and support innovative ideas developed by ordinary Filipinos that provide practical solutions to community needs. Praxides Innovation, linang pili pulp chips at yan, ipapadagos po niya to yan. Report! Yaon man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Philip. Kuya Baan, Diyan ng Bareta, ng Lalo Lokal, ipapapos sa Nandan City Police Station 3 ang mga junk shop owners sa area kan Barangay San Vicente sa Barangay ng Motor Kalawang, Pagusbayan sa Norte para sa tarong pag-uuro lain at pagpaitan sa hapon naman sa maktigan o kampana ng St. Joseph Chapel sa ibang kaya ikinagdati dan tidak pabakal junk shop kay pamamisigan ng lakan pinagkapunan kay kampana o ang pagsigan anuman sa kapilya sa barangay Pagusbayan 2 sa anong na taon lang pagkakamit ng karadit na Kristiyanong komunidad. Dating inapot sa barangay Pastoral County kasama si Police Captain Sara Sanchez Ventura, Officer in Charge ng Kapitan de Patura, nakuanan dan di manabot mga pagkada kan Julio 7 aldaw ng Bates alas dan Tubre ang ina ang gagamitin tuta sa paktingan para gamitin sa kapikanani kan sarong aldaw o kaya kan kabadaling pagkada apara pa rin pinagtitito ang traffic ng mga otoridad sa mga pinagtagpihan sa lalaki dahil nga muna hindi nagkalakaw pagdilingon sa area ng Timura ituman sa CCTV footage sa Santo Barangay at sa Barangay Karonda. Jonathan Rodrigo report. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang barata, informasyon. Pana po kitang 32 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Mustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa Panawan ka na Pili o Kampo. Kuya mga pinsan dyan sa Himaaw, Pili, Camarines Sur. Si Manoy Delito Baracena. Si Hernan Gurubat. Padagos po niya itong manungod sa grind assistance na pinagtutukar niya ito alis sa Department of Science and Technology. Praxides Innovation nilang Tapili Pulp Chips was identified during DOST Region 5 2025 Salik Lakbay Community Research Initiative, where it emerged as one of only 2 qualifiers from Camarines Sur. Her product transforms discarded pili pulp into nutritious snack, promoting sustainable food production, reducing agricultural waste, and creating
additional livelihood opportunities for the local community. Innovation letter represented Bicol region during the 2025 National Science and Technology Week and Ilocos Norte, where it earned third place in the National Grassroots Innovation Competition. City officials said the assistance reflects the continuing collaboration between the UST and the city government of Iriga and empowering grassroots innovators, strengthening community-based enterprises, and promoting science, technology, and innovation as drivers of local economic development. Tapos ini pong mga nanggara ng mga Muse sa ginibong Interagency Sports Fest 2026 crowns, Best Muse winners. The Muse pageant of the Interagency Sports Fest 2026 held its awarding during the opening ceremony at the Iriga City Sports Center. The Muses walked the runway and sports team attire styled in the colors of their respective clusters. And the Best Muse category for ages 39 and below, Meridian A. Monghe of Cluster 1, City Government of Iriga was named Best Muse. Megan Rosa F. Blanco of Cluster 2, Department of Education, DepEd, Iriga won the Crowd Favorite Award in the same category. For the Best Muse category for ages 14 and up, Ima Irma P. Maestrado of Cluster 2, DepEd, Iriga, took home both the Best Muse and Crowd Favorite Awards. The Best Muse title carries a cash prize of 5,000 pesos, while Crowd Favorite receives 2,000 pesos. A consolation prize of 3,000 pesos was also awarded. Kaya congratulations po sa mga nanggara ng Muse sa Interagency Sports Tournament na pinagasasagibo ngunya na simana dyan po sa Iriga City Sports Complex. Mantang sa chair dance competition, ang mga nanggarana iyon champion Cluster 1 City Government of Iriga, first runner-up Cluster 2 DepEd Iriga, as in and second runner-up Cluster 3 Liga ng mga Barangay Sangguniang Kabataan. Sin Best and Costume Cluster 1 City Government of Iriga. Kaya congratulations naman po sa mga maswerteng nanggarana. Sigun sa Akbayan Party List Representative Shell Jokno urged a stronger stance on the West Philippine Sea. Following recent claims by Chinese scholars over Batanes, Jokno emphasized that defending the territory is crucial for national food and energy security. To reinforce this stance, Jokno filed House Bill 1626, which seeks to officially declare July 12 as West Philippine Sea Victory Day, and House Bill 1625, the WPS Mandatory Education Bill, which aims to integrate the country's historic legal victory into the curriculum of all schools.
Pero subuot na kulangan na ana sarong political analyst na pagbilog kan makusog na kaso sa subuot grave threat ni Vice President Sara Duterte kasunod kan pagpresentar kan ikaduhang testigo kan prosecution sa impeachment trial kan Vice Presidente. Magrumduman na nagatubang kasudma sa ikapat asin naaldaw kan impeachment trial si National Bureau of Investigation NBI Regional Director Jeremy Lotok gon ki Professor Proy Kalilong sa pagkikipag-ulay nagkapirang mga importanteng dokumento yun garo problematic matapos questionon kan depensa anday magkatugmang petsa sa nagkapirang affidavit. Dagdag pa kainina kung talagang nagsagibunin hararuman na investigasyon sa subot pag-uuma ni Vice President Sara yon dapat na aram kan ang lambang detalye kan kaso. Isay man ang maghapot o ano ang paagi kan paghapot ang gibuhon. Sa presente subot ang pinakamakusog na ebidensya sa kasong grave threat iyo ang pagpresentar sa sinasabing kinontrata kan Vice Presidente tanganing i-assassinate ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa dating House Martin Romualdez. Paliwanag ni Professor Kalilong na nasambit ng individual sa naman ang makakapagpatunay kung may intent of assassination o sudden burst of emotion sa naman ang ginibo ni BP Sara. Pa sa luwas kan nasyon naglansaran na administrasyon ni US President Donald Trump ng sarong kampanya ani na isuway asin na dagos ng puhon ang International Criminal Court huli sa pigkukonsiderar kaining huma sa soberanya kan Estados Unidos na pangyayari. Sigon sa report pinahayag ni US Secretary of State Marco Rubio na tahasan na piga sa yumahan kan Estados Unidos ang poder kan ICC na mag-imbestigar o mag-usig sa mga namamanuan na sinopisyal kan nasyon. Apod kagiraray tabi karondang atan. Paliwanag kay nina obheto kan ICC na usigon sa naman ang mga matinding pagbayular alagad naging mas radikal asin sukdula na subot ini asin pigdoon na dai pigtutugutan kan Trump administration ang korte na paghumaanan mga opisyal kan Amerika. Sigon sa sarong State Department official nagkapira sa mga pigkukonsiderar na opsyon nga ni na i-target ang ICC iyo ang pagpapotob nin travel ban, revokasyon kan visa, pagpapakusog kan sanctions kan ICC asin man ang sendang affiliated organizations asin mga diplomatic pressure sa ibang nasyon nga ni na magkala sa International Tribunal. Mientras tanto sinabi man ni ICC spokesperson Orion Mellet na dai magkokomento sa ngunyan ang korte katakod kan nasambit ng issue. Report! Nagababalik si Karondang Atan na pasok. Salamat, Kiraray Tabi Karondang Maray na ita. Positibo na naman ang pinagkimong anti-illegal tax o anti-taxation at operatiba kan Christian Bato. Katabang ang mga personal tax at PMF for selection sa PDEA o 5. Nangyari alas 2 kaning pagkaka sana tarungan daw sa kodo para tayo sa patok pa rin ito kasi kung tayo sa pagkakarin dapat tarungan yan po pero ini pag-water at yan kampitan ng lugar pinagkakong matapos sa pagkakawakal din tarong 15 transparent tax
kay na may lang kapito to na nagkaroon na karibay sa 500 pesos. Tuwan sa ikinang sa ibo, pagkaan at mga kapulisan na kuwapa, ikan sa iya at darong pa. Karito, ikaw ang sa duwa pang pertay. Yung ang kapito na sabong paginaman sa 500 pesos, kabay pas money, at kabot sa 2.6 at dati sa soka, at ikuan sa value ng 10,000 pesos. At pagpapagtas, sekretarihan ako ang benta sa lipat at pangan sa software at pag-ipo. Pinagpakatan sa kalsayan para pagkakaan at pagkakaan pero kung tumak sa pagkakaan para ba sa magkakaniko disposisyon. At sa Breda, Pilado Natal, Kabarkada Karonda, Jonathan Ludiva Report. Field Report! Salamat Gararay Tabi Karonda ngatan sa mga dugang mo pang informasyon. Igwa na lang po kitang 15 minutos na natatada antes po kitang magpaaram. Digdi po sa satuyang programa. Nagkaigwaman ng diskusyon sa ikapat na aldaw ka na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte makalis questionon kan depensa ang mga petsang nakalaag sa nagkapirang dokumentong isinumitir ka National Bureau of Investigation. Sa nasambit ng pagdangog, pinagtukdukan team na si Attorney Mark Binluan ang subuot. Bakong tugma sa petsa kan investigation data form na ipinasar kan NBI sa Department of Justice. Gun kibinluan igwang mga dokumentong may petsang Pebrero 3 o 11 2025 alagad nagluwas na naresibi sa botinikan DOJ kan Enero 30 2025 mas amay kumpara sa petsa na nakalaag sa dokumento. Pinagsabi man ka na depensa ang sarupang dokumento na igwang pagbabago sa petsa kan naresibi na dokumento na sigon sa inda nangangaipunin eksplanasyon. Sa ibong kay ni sinabi man ni NBI Regional Director Jeremy Lutok na mayo siyang maitataong paliwanag ulit bako siya ang nagresibikan nasambit ng dokumento. As I've said, Your Honor, hindi akong nag-file, may inutusan po ako. He said, you asked the DOJ, sir, wala akong idea dyan, sigon kay Lotok. Loto. Pinag-question man ka na depensa ang petsa kan sarong apidabit na pinaganda kan sarong NBI agent. Sigon kay Lotok na nasambit ng agent ang mas makakapagpaliwanag kay nihulita siya ang guminibo kan apidabit. Pigdoon pa man ni Lotok na dai binaguan laog kan sa indang mga apidabit asin sulaminting mga dugang na dokumento sa naman ang hinagad kan DOJ. Bilang parte kan investigasyon, mientras tanto nagkontra man ang House Prosecution sa linya kan paghapot kan depensa huli tawara subot na koneksyon ang mga enot na apidabit sa mayor na isyo na pigdadang og kan impeachment court. Sigon man sa depensa na importante na malinawan ang mga dai pagkakatugma sa mga dokumento bilang parte kan pagbubusol kan transparency sa kaso. Diyan pa sana kaya sa pizza kan National Bureau of Investigation na pinagsusumiter ninda. Nagkakaigwa na po ninda kulang problema. Kumbaga day nagtatarali so pizza na naisumitir kaya medyo maribong-ribong. Pati ang prosecution nagkakaribong o talagang tuyo man po yun yung pigriribong.
Nagpahayag pa man giraray ni US President Donald Trump na maot na kan Estados Unidos na kontrolon ang Strait of Hormuz kung sa'y nag-agan haros 20% kan krudo sa bilog na kinaaban. Sinabi ni Trump na posibleng pamahalaan kan US ang Strait of Hormuz sin gampanan ang papel kay ni bilang tagapag-ataman. Kung ki Trump mauot man kan sa iyang administrasyon na mabayadan sindakan ibang mga nasyon para sa ginagastos kan Estados Unidos na pagbabantay asin pag-secure sa Strait of Hormuz. Kasunod kay nina ay pahayag naman niya na ibinabalikan na US ang naval blockade laban sa Iran asin mapataw subot sindanin 20% na oil toll fee sa mga kargamentong maagi sa Strait of Hormuz nganing tustusan ang mga gasto na kinakaipuhan para mamantinir ang seguridad kana riyon. Dinibo ni Trump ang pahayag bunga naman kan liwat na paglangkaw kana tension sa pagultanan kana Iran asin man kan Estados Unidos makalis magrebayanen airstrikes kan nagtalikod na Domingo. Report! Nagbabalik man si Karondang Atan. Pasok. Salamat kiraray sa Rodang Bilik ng Pipiribaran sa Department of Education Camarines School Division Office para magpapato ng sinahiwas ng school-based feeding program yan ang sinasabi ng bank at procurement ng mga pagkakaan ng para sa programa. Yun ang target ng programa sa mga pagkakaan ng mga estudyante sa mga galing makatabang sa pagkakaan sa mga estudyante. Apela na sa kindergarten, country, kabali naman sa programa ang ibabang underpaid learner sa elementarya base man sa isang health profile sa oras na matapos ang procurement process, tulad ng pinagtatawa sa kanahan ng mga kulitin na limapunan program, kabali sa pag-aapak sa mga pinagtatuan at din sa ibabang ng pagkakan. Masa manetbed, sa programa, mababawa tunurukan mga kulang sa tradisyon, mapapataksian sa isang tao sa eskwelahan. Madulang at kato sa eskwelahan, kabarkada Randa, Jonathan Ulita Report. Field Report! Salamat Tabi Giraray Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Salado kita nin Karawat, grabe man ang kaugmaan ni Pinay tennis star Alex Yala sa padagos ng suporta sin mainit na pag-resibisa sa iya kan mga Pilipino. Sa iyang pagbisita sa palasyo kan Malacanang, dahil subot niya lubos na maabot ang kasikatan na natatamasa sa ngunyan. Sinabi pa man niya na dahil siya masawa na darawon ang bandera kan Pilipinas sa inman ng mga international tournaments. Picture to man niya na gigibuon niya nagabos ngani magin matrayumpo sa international tennis tournaments. Nasa Pilipinas ngunyan si Yala makalisan sa iyang pagkawat duman sa Wimbledon kung sa sunod naman siyang masabak sa US Open sa mga masunod na semana.
Duman sa probinsya ka na Masbate, liwat ining pinagyugo-yugo nin linog. Nin magnitude 4.2 na linog ang Claveria Masbate, poco más o menos alas 9:03 nin aga, mañana Martes, Hulyo 14, sigun sa P-Bolks. Na pag-aramanan epicenter, yun nasa 19 kilometros, timog kanluran kan Claveria, may rarom na 10 kilometros, sigun sa P-Bolks. Saro ining aftershock ka na linog na namamatean kay ni o namatean kasudma. Mayo man na listang danyos tapitman sa nangyaring pagyugo-yugo. Pinag-celebrar man kan Bicol ang panibagong onra matapos sa gibuon na class valedictorian o top 1 kan Philippine Public Safety Academy kada sigayon class of 2026 si Cadet First Class Garilin King Villamero kan Nabwa Camarines Sur. Nagatapos man si Villamero in Bachelor of Secondary Education, major in MAPI sa Bicol University College of Education bago naglaog sa PPSE. Sa iyang higos, dedikasyon asin mahusay na pagganap sa akademiya, siya ang nanganot sa enterong graduating class. Gun sa PPSA, naging inspirasyon niya ang katatagan kan sa iyang komunidad sa tao, kan mga kalamidad asin ang hangad o kamauutan na makapaglingkod sa banwaan. Saro ining dakulang onra, bako sa naman para sa Nabwa, kundi para sa enterong rehiyon Bicol. Kaya congratulations, Cadet First Class Garilin King Villamero. Tunay kang inspirasyon, asin pinag-uorgulyo kan mga Bicolano. Duman sa nasyon ka na China, matinding pagbahaan na matian sa Qingdi, Hibay. China matapos ang mayong untok na makusog na paguran na daraman ka na Typhoon Bobby na dating inapod na bagyong Inday sa Pilipinas. Sigon sa report, nasa 1,800 na residente na stranded dahil sa mahiwasan na pagbaha, dakulma ng mga lulunadan ang anod asin halos dagos na naglubog sa nagraragasang tubig baha. Padagos man ang rescue and relief operations kan mga otoridad para sa mga residenteng naapektaran kan kalamidad. Pero naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kay banya to sa pagpaabot nin informasyon si Diggs Martinez sa sinmana Jonathan Oliva. Na nagin newsmaker po niya tungunyan si Madam Sally Loses, an regional coordinator kan Community Connections kan ako Bicol Party List. Salamat sa iya sin sa ako Bicol Party List kay Congressman Alfredo Pido Garbina sin man Congressman Jan Almario Chan. Sa lado teknikal na kay banya to si Engineer Abelindon Toralio,
Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong dain sawang pagantabay.